Bon la famille, on a perdu une roue, elle s'est dévissée. J'ai dû oublier de contrôler les serrages de roues. Bon la famille, nous avons installé le nouveau pignon moteur de 12, la batterie de 7500. On va allumer d'abord la commande et ensuite le moteur. Le pignon il fait un petit peu de bruit, on va voir ce que ça donne sur le terrain.
Bah ouais. Bon la famille. Petit accident, je sais pas. Attendez.